Tu as mis dans ton canari, dans ta maison là, tu ne vas jamais te la mettre là où les enfants courent pour passer. Tu vas mettre là où les enfants ne passent pas. Alors quand quelqu'un a quelque chose de très cher et qu'il donne, il faut qu'il veille dessus. D'où notre arrivée aujourd'hui. Sa Majesté a son fils, qui lui coûte très cher. Mais la famille maternelle est venue solliciter. Il a donné. S'il a donné qu'il est venu au nom du sang maternel et qu'il est ici, il faut qu'il veille sur lui. Sa Majesté lui dit, Dieu, Dieu me dit, de vous dire qu'il a toujours l'oreille, les yeux sur son fils. Matin, midi, la nuit, il est toujours avec lui. Qu'il n'ait pas peur, qu'il ait le courage, il a son soutien. Quand Kataman se dit, tu as mon soutien, quel que soit l'endroit, quel que soit l'esprit, quel que soit tout ce qu'on va lancer, lui, il peut amortir tout. Nous savons de quoi nous parlons. Les chefs cantons savent de quoi je parle. Alors, il est ici. Mais son père dit qu'il est toujours dans son cœur. Il m'a dit de venir donner ses bouteilles. La famille maternelle est là. Les nanas sont là. Aujourd'hui, nous sommes très ravis. Imaginez si on venait ce matin et puis on trouvait Sa Majesté lui seul, avec son chef de famille, soit avec la reine mère. On est venu, on a trouvé quatre des cantons, des chefs du village, des chefs de famille. Où est le problème encore? On applaudit un peu pour tout. Vraiment, ça va donner le courage encore. Où est le problème? Alors nous-mêmes, on est venus là. On dit, quand on t'envoie, dis ce que tu as vu. Ce que tu n'as pas vu, là, il ne faut pas dire. Nous-mêmes, nous avons vu. Dans les présentations, on a vu que Sa Majesté assis bien et bien sur son trône. Les cantons sont à côté. Les chefs de famille sont à côté. Il reste encore. Mais tout ce monde-là, tous ces villages-là, c'est une population. C'est une population. Les Baoulés, nos frères, le sang sans vie, le sang Nanafo Baoulé, et puis 10 fils à Caen. Mais tout le monde a gagné. Nous tous, on a gagné. Alors, nous sommes venus avec cette parole de son père pour lui dire qu'il avance, qu'il dirige, qu'il commande, qu'il avance, qu'il dirige, qu'il commande. Frère Issa, avant-hier, il y a des gens qui faisaient quelque chose sur moi, je donnais une parole, il y a un vieux qui a dit, mais toi l'enfant là, qui a mis ça dans ta tête? Il dit, mais c'est moi, vous voyez, je suis petit. Mais chaise que je suis assis dedans, c'est au Ghana. Alors quand nous parlons, ce n'est pas la personne que vous voyez, mais c'est les villages qui nous disent parler. Affaire de chefs royaux là, affaire de nana là, c'est pas politique. Vous il va plus s'élever pour aller chercher candidat pour le voter. Hein. J'ai dit tout le monde peut partir autour de moi, mais moi je serai dans ma chaise. Mais ils vont aller quand ils vont revenir. Tout le monde peut partir. Moi je ne vais pas sortir pour appeler quelqu'un, mais ils vont aller quand ils vont revenir. Parce que c'est le sang. Là où c'est enterré, on ne peut pas changer. Alors, il demande au chef canton. Il demande au chef de famille. Il demande à nos mamans, que, au chef du village, que son canari qui lui coûte très cher, le 120 là, on vous a confié. Prenez soin de lui. Qu'il y ait l'entente. On pas nous, on s'est réveillé à vous là. C'est pour vous dire qu'à tout moment, on est ici. Quatre, on a combien? 4 chefs avec un autre fils. Mais derrière moi, là, moi seul, je représente 5 gros villages. La Boisson. Voici le chef qui est là. Il représente près de 4 gros villages. Ce monsieur le s'en vient jusqu'au Ghana. Moi-même là, je vais jusqu'au Ghana. Alors, assurez que moi seul, je prends pour moi, celui-là prend, et puis un bon matin, on a. Ah, il faut faire très attention à la personne. Parce que si ce canari est cassé, il est versé, on ne peut plus ramasser. Alors nous sommes venus vous soutenir. Les cantons. C'est Dieu qui établit l'autorité. C'est Dieu. Si on est venu, ce qu'il nous a dit, on vous a dit. Si vous avez commission aussi à donner, ne gardez rien. Dites-nous. Parce que chez nous, quand on dit Katamaïso, c'est là où vous avez fait pied de l'éléphant quand on ne voit pas là. Quand il marche dessus, il ne peut pas. Il passe. Oui. Il passe. Yo. Donc, vous aussi, Yo. les commissions que vous allez nous laisser, on va lui transmettre. Yo. Pour que lui aussi puisse donner. On remercie celui qui donne l'eau à boire. Ça va ça? On remercie celui qui donne l'eau à boire. Mais on n'oublie, n'oubliez pas celui qui a puisé, qui a creusé le puits. C'est bien vrai. On a dit boire l'eau. Mais il y a des besoins de puits. Donc ça vous, les cantons, les chefs, ça vous de les soutenir. Ça vous d'aller le merci. Et quand le merci nous touche, ça nous touche. Ça nous va droit au cœur. Ça nous va droit au cœur. Si toutefois vous entendez, en ami on dit, même pas dans les on prend pas le dos du chef monter un arbre. S'il y a des difficultés, s'il peut y avoir des mésententes, nous sommes des êtres humains, c'est normal. Mais asseyez-vous, venez vers le nom, discutez. À coup sûr, on va trouver des issues. On va dessus. Je ne dis pas qu'il y a pas d'issue, il n'en sait rien. Donc vraiment, beaucoup d'infiniment merci. Et par la voix de Nana Rodolfo V, il vous remercie. De soutenir son fils. Et il compte toujours sur vous. De le soutenir fortement. Fortement. Et c'est ce qu'il vous a dit. Non, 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 et Saint-Louis, e ba namo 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 kurawo mo ni ye namo namo C'est les cantons, surtout les cantons. C'est où on est venu là, c'est les cantons. Nana. Viens, Richard. Donc, chaque rivière a son caïman. Chez nous, la loi qui est dans le samedi, nous, les chefs du village, même si tu es assis sur le trône, quand tu parles devant sa majesté, tu te lèves. Mais le roi lui-même, il a dit, j'ai compris, mais mes cantons, et là, il s'assied pour parler. Mais ici, peut-être, si les cantons ont l'habitude, ce n'est pas à nous d'échanger. Les cantons, c'est dans votre métier. Il y a eu dans la place, nous, dans la cogne, nous sommes plus. Il y a eu au place. Ah, Yaïsa. Yo, nana. Et si yo amebo, Yo. amebali. Yo. Et me croix. Yo. Fa me la base. Yo. Ande bale na mo ba e. Yo. Et que ti de nuit. Yo. Et na le canton on y croix ko na me pa ya o ye. Yo. Ya ye don. Yo. E ki on frère yo. Et me mo me croix. Yo. Ne ga me ba so le. Yo. Vraiment, ti ekunsu. Yo ansere me. Ne nga to wa me sinu ne ye. Be titi vie na ke me be sinu de be titi vie. Be me nde le. Inu ato me. Inu adu ato me ko. Inu ato me ko. Yo kai na isisi. Isisi wule nga mo ikinde. Yele nga mo lo fa ba ya. Nde ko to awori. Aworo ba me ya, e ko ko me won. Nga ikinde nya wule. Na utre. Sisi wule nga mo ko sisi be sisi la. Nga mo e si gbenme mu ye nana me fa o sisi le nga pa fa jue. E ti atinio. Nga mo me fa profond de me fa wura mi fa politique de me fa wura mi mo e cléale. Et depuis ndenga nkun le nga we. E ndenga na wala tiba. E boy très moi c'est. Très moi c'est. De compte awori. Aworo ba me ya. Be koko. O mi mo sa mi wi. Ya be to so. Ke bon ku kai na yesa. Ken den tori. Ye wulu wulu nu vie. Ya kan vie. Ya onu dong. Senge ye na tia e won ni. E aworo dan. E gbe be to mi. Be to mi. E ne nga to e. Kai na ikan. Wulu me kura kura me si. E ti fo bi me ti. E ti fo bi me ti ma. Ne nga oye. Anu ase mbo so ba aworo si e. Anu ase mbo so ba aworo. Nga ikinde nye wole aworo ba me me ya. Me be koko me un. Ame inga efili ka ofle imba na ya gbogbo asunze. Ye ke esi ye kan ya go ye nana esuma be. E yo efe. Mo e to me ko. Ande nga mo ba me ati ko ande. Ya usa e. Ke wa fanti se. E yo efe dan. Ke nga me ba na e gba. Se nga nu bre me bobo. Na mo be la o. Be kan mi we me ko e. Be kan mi mo me ko e. Anu ko fi man ya. E ni abia e be wole. E ko ko mi mo wa. E nya bla mo e wa be be wole. Nga e kinde ka o yo ye wole. E pari ya ko ja si bi e yo e fa e bu. E ke e fa o re ko pe sam. Ke me e sisi awuru ma mi. Nga mo bre unu ye kan ni. Ke fe so ati. Ye de bossa bossa fi bo ti abi. Ba na ke me so ba wole menu na ke me so. Akan menu na ke me so. E ti sisi wa. Ye fa to yo. 4h, 6h, 7h. 4h du matin, 6h, 7h. Mais me viens. Ke viens pour moi sounya asaki. Ti e aussi ma me bo nga me bale. Ye na na nga mo suma me ku me mo. Me la fi ke ba nga me fa ma e. E ole. Na wole sai. Atondu mo anyu me. O ko bu mu après. Si si le bon me fa si si li nga ma fa gue. Isu ete wo. Na wole bi me wole so mi crois que me dîner na wole. Atunye me me fa bla bla imba yo. Sika me me fa bla bla imba yo. Ma sika nde. Am te ale ma sika. Ba bu ko sabon ma asan. Se me an na me bia we. Sa dis le. E se se ni kinga mo ko ina yanzu akun wa be fa mo. Ka se le. Sika vraiment plein a o nu e. Nde konsu ya wole. Se yo sa se yanjo ko e bon nga mo ye ma le fa mo ya o ya ya wu ya o. Ye et ke wa ya bo yen se. Ti e kpɛnga mɔ be bali. E nana mɔ be bali. Ye e esi anule osumu. Esi ke anu asesu bawo. La nui. Nga kele kan o nga kele. Na ke de bot dansa o mafion. Be un anye ti le bot yo. Se nga ndenga yo ye. Si ke nyemi bo afe so atinye. Afa o le mem ke me mba mi boy kon. Ne ndenga to awro nu e ne ken awro. Asọ̀rọ̀ fúlẹ̀ ajá olùkà fúlẹ̀ akọ́ àmà yẹ ọ́. Ìbọn ìdúmọ̀ ìkẹ́ àwòrò. Ìbọn inú àṣàṣù yẹn tó sọ̀rọ̀. Kẹ́ndé ŋa tọ̀ rí kan ní. Yàwòrán yẹn wú bí. Ńgbà ŋa ma mi lẹ. Yẹ wọlé bọ̀ nù. San ɛɛ ŋdua blɛ. Ẹni ndẹni yẹ. Ndẹ ŋa ma. Ẹsẹ̀ wà ká tọ̀ sọ̀rọ̀ kọ̀ sí. Sọ̀rọ̀ kọ̀ yín yọ. Ẹ wà ju lẹ. Ndẹ̀ndẹ̀ kankan vi mi awu lẹ. Bẹ́ẹ̀ ŋgbà ŋa yẹ mi sisi ŋgbà o. Tant que nyame na yẹ sa kɛ ndẹ ŋa yẹ bẹ kan yẹ. Ekura yẹ mọ. Yẹ lele na anuma si yẹ o yẹ gba mi yẹ. Sɛnɛ si kɛ nyame ayi sa kɛ mɛ sɔ ndɛli yɛ. Wa fiti mɛ kurakura nu. Mɛ yẹ bo ye kɔnɔ yɛ sisi. Sisi wulɛ nu yɛ ŋa nana kusu ba ye ye ŋu lɛ ba ye ke lɛ. Kusu yi ka yi kere kɛ nyo. Yo wa ye. Ndɛ kekele sa numa wa. Kekele ŋa mɔ ti lɔ dan ye. Sɛnɛ dɔn ŋa yɛ su yi. Nkɛ ɛɛ esu nu esu gbɔ kua. Ti e mi mo. Na yo mi mo. E mi kura. Nga yi ti mɛ nyɛ wlɛ. Ìbáwé ya kan se gba ibo ti kɔn sa yɛ. Mɛ ŋa wɛ sɔfi kura ya yi keke. Na wọn yọ mẹ yọ. Ne ŋa ne ŋa ya kati wa nzo. Awɔ bawolo mu ɔ bawolo mu ɔ. Laanu ŋɔ kura yi jɔ yi nyo. Laanu. Sɛŋa si ŋa yɛ ebu ayi ku. Sɛŋa gba ŋa ti nye mi dɛ. Asi ke ke ŋa wa ye kpa. Wa ye nando ya yi ma san sanga sanga wa e trente. Sɔ ati ŋe nye ŋa nye mi bɔ fa sɛsɛn lɛ. Sɛŋa si ke la ŋa mɔ esi mi wa. La ŋa mɔ esi mi wa ye ye wuli mi mo wa ye. Ah enu de ŋa wole fa ye. Sɔ kura si. Ebɔ esi yɛ ŋa mɔ ne ŋa ye o mi bia so yɛ. Kɛ mi ba mɔ mi tobi wa ye. Esi kɛ vraiment tu ne o mi wɔ. E ŋgba ŋa lɛ. Blɛ kɔnsa lɛ nusrɔ̃ mu. Blɛ kɔnsa lɛ nusrɔ̃ mu. Nusrɔ̃ mu yɛ ŋa ya fiti yɛ. Sɛ esu na wlɛ su yi. Dike fi ya ye. Na wlɛ fue sa ye. Sa susu sa dike fi sa ya o. Fito wa mu bi ya sɛ o dike fi. Sɛ sa su ato zu ba ana ti bɛnu fa ma nu ma ati. Ana. Ti esi yɛ mu. Kɛmi tɛnɛ bi yan su yi. Mɛ pe di na wlɛ. E na wlɛ yɛ ŋa ye bɔ ewu yi. Yɛ ŋa ye susu ye kɔ yɛ. E sɔrɔ bi mɛ ya. Sɛ na wlɛ o. Ati bia kɔ su yi. Na sɛ wa di na wlɛ. An fa sika nɛ sika nya fa dun mɔ nɛ mɛ nyu. Edza kpa mɔ. Ti ye do ame mo. Ye mi mo ni ba lɛ. Esi kɛ yo wa ye. Ndɛ yo wa. Sɛ yesu sisi. Wala gari ndɛ yo ka gba. Awolo bɔ nu la ndɛ wo lɛ. Sɛ sisi wlɛ ye bobo gangan gangan. Kɔkɔ kanu ase ko ba ye. Ye mo ŋa yesu fite. Ti ye mi mo ye mi kura. Ifa ye mi bɔ ye la gase. Voilà. Avec un boisson. Nana ye mo. Voilà. Na ma ba ngwa so. Iyo esi na nungre wa ni baba nga be kura be no kura mi be kura. Be ko fi ye. Eni ba iyo iyo bo sone. Ya fe. Nga swa tro le na tro nju le na ko ju. Na wa ni asi na ani akora nu se san fe sa ora bo e sun abo. Akusu ma sa zu. Ka ma su yi ko ko le nya ya. Yamo asa mata won. Sina won ka ko e tra le etigre. Nde kekere ba nga Amerika yɛrɛ nga ma nana nga nde ba be tu i i nu be kele yɛ. Yɛlɛ kɛ gua wa ye se kɛ be kan kɛ ye na ye ni ye ni a bla an bɛ sima an bɛ yiri pɔnmɛ an b'o ta nu e y'i siran kɛ o to ye katamasu na bɛ de yɛrɛ ba ye i ko ti bila na o fa ba bɛ mɛ e wa di i tɛna yasu di bi nka e kɛ wa ye bɛn tɔ e lɛ fanya tɔ kana ji i yɛrɛ kpolo an ka mɛ e kan mɔ jama ekutu bɛɛ bɛ ti la fɛ o bɛ bɔ kutu bɛ ja yɛrɛ ba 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 se kɛ kutu bɛ yiri sɔ bɛ toli yɛrɛ sɔ ne ka dɛ ɲɔ n y'a wolo ko b'a yɛrɛ wa yɛrɛ wo n cɛ ye bɛ bɔ e ye bɛ kɔrɔ a kuru an ka tɔ ye wa yɛ wulɛ biya muso bɔ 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 nka o bɛ sinu dɛ ni kura nka ye wa ye sinu dɛ k'aw kɔ fa siran kɔn bɛ kɔ kɔ wulɔ n'a bɛ kɔ disɔ juma sɛsɔ ka sɔn tɛ wanu bɛ fa siran kɔ wulɔ e ti e ti bɛ ti bi kura fa ma ka wele mɛ e ŋa mɛ kamɔ ɛ bɛ o fa sui yɛ wulɛ yɛ yɛ jumɛn na wulɛ yɛ ye susɔ. Efi si bɛ kan b'o la yɛw na ti bɛ na ti bɛ sɛ dɛ ko fɔn an bɛ sin ala fɛ dɛ ti bɛn bɛn ka ma kɛ an bɛ se ye nana ye kɛ e ye b'o ye kuwa n bɛ ka ma wa yɛrɛ ka ma ba bɔ fɛ la bɛ ɲama ye e tɔ kekele na sɛ bɛ e tia na wɛrɛ ye yen ma taa kɛ ba ye duli mɔ bɛ toli yan mɔ bɛ wuna toli bɛ mɔ cɛ muso mɔ tɛ ba ye bɛ ma mɔ wa kan dɛ n'a sɔrɔ ka n'o bali bali. C'est ça na wɛrɛ wɛrɛ mɔ yesu di ni yesu wa yi nù an bɛ transe n'a ye koko yɛrɛ nka wɔn pe n'a wɛ ti ye n'a wɛ yi lɛnu kpɔ yi lɛnu kpɔ ne mi yà bɛ o yɛ kuma fi ye ka bi sɛbi wɛ yi wɛ yi jɔ ma kun ne mi mi de wolo de ɛsɛ ma mi ali ndi ali azaru n tɛ ne ko kan kan ti na wɛrɛ tiɲɛ kan ti ye ya mɛ ko mon PDCI tu payes pas mon PDCI mo ye bi kura bɛ lafisu sɛgɛkɛ ba yɛ ni an kɛlɛ an ma kɔn wɛ ndɛ toli ye cɛ ti sɛ bɔ ka tun bɔ ka ma bɛ besoin ye a bɛ ɲɛ a bɛ ɲɛ kɛ fa ye sin du wɛ jasa a bɛ bɔ ka mɔ bɛ kɛnɛ mɔgɔ bɛ to a ye bɔ kan na sɛ ti ye bɛ mo ye bi kura bɛ lafisu kɛ ba ye ìwé sanu ìwé sanu ndé ŋa egba ye ìwò sɔ ndé zu kakura ŋa kɔ lɛ sɛŋɔ to ye ye susu na ye ba mi mo ye mi kɔ Kasi nga o kɛ kɛ e bɛ mo ye kun afiɛ lɛ bɛ suma ni esi mi mi lɔ fan ya bolo kwe sɔ bɛ nu dɛkun gba nye tɛ kan ye tɛ wɔ sɛŋɛ e fa kɛ lɛ cɛ ko ŋa nye mi sasu e sɔ ndɛ kuku ye. Nana, yamɔ sima kan wura o, be omo, be amukura. Kabake. Naisa, Nana, ma fula ona ite so. yo, E paso. yo, Me dem fazi. yo, O si atum school. yo, Mo o ba ne fa ma na me. yo, O ke nkan so. eh, So ti a kan to na yi wa fa ape yi ni. yo, Ate na so so na dio. yo, Me nyi ma be fonu. Na ke me ko wa me ko wa. yo, Be fem jengwa usi. yo, Be wo me e wa sebo. yo, Enen di bia so kenja bo. yo, Mesi mo wo le me o fi ke e wa sebo. yo, Mi ni o fi kenja bo. yo, Kenja bo bia so fi mo ko ti mesi le. yo, Na le ka ma wa si ni e o ni ni abi o wa ko wa me ngolo. yo, Mesi nzi yem de na dio. yo, Na no ma bo ye ojuri me de na so ye. yo, Le ka mo nti ba ho ba se le me. yo, Ba ba si mi be kenja bo. yo, Ene mi te mo nte wa mesi awuru mi wa fi. Ndi mi ni ewu bɛ. Osake mi ni eva so deɛ yóò mo dwedwe wa. Afidie mo enu bie. Woli ko minima. Ye ni wo ga ya yo be mo. Osake be de ya be be si aja. Le ka mo ko ho na mo ko le ka te. Ibi ati mo ke mo yi o baba pe. Yo le o ma yin. Ya wa le ye ni wa ye ko le ya wo. Ye de mo ye wa ho. E ne ne sa. Ni ne bi le ye se. Yo le jo mo ye kan wa da we. O ma hin wa yo. Ye be ju wa. Yo mo pa pa ye be wuli. Fa ya mi fa yira be. O sa ke bi am be. Be no. Le ka mon kan nde. Sabi le ka mon de. Aso mele me seke me je ngo si mata bi aso ene. So abe jan ndo ko. Aso me se so. Le ka wa fa ma me. Nya mi o fa ma ni yo. Yo fi te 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 te. Lo minima. E ta mo ki mo be. So mi ni a. Na ya ma mo. De ma ne be fo gbogbo de ma ni mo ko ati. O fi like mo be na ti o. Ye aji ani bi. Ye ba ba ka ko aba yo ki so ye. Ije ya ju wa. Mo ye ya to kanton. Ẹyin ma si mo ye ba. Mo ye ba tubẹ ngari yẹ. E ja bile ya me ba ho. Abile yin ma. O le ma so ma jẹ. Akpẹsẹ mo bẹ tubẹ yẹ. Ye o le yẹ abojan. Nana wolo wa ye kelekẹ. Sanbi yẹ fẹ wa bẹ sapa. Àfi yẹ bẹ ju abidjan bẹ yà kàn fa. Ẹ de wari yẹ wọn yẹ ba ne nia nia. Yesu akpẹ yẹ ju wa sẹ mu bi yẹ wa sáà yẹ kọ Yesu. Na mo yẹ ju wa mu Yesu wa. Ẹ fún mana sẹ n ba. Sáà mi kọ anade. Yẹ dẹ dẹ ka mu la o. Kotoku kpa mu bẹ fẹ kotoku yẹ mu la ba. Mi kele bẹ kẹ sa fa. Yẹ ni ma mọ. Ọ̀sẹ̀ kẹ́ fẹ́ fẹ́. Ọ̀sẹ̀ kẹ́ fẹ́ fẹ́. Ọ̀sẹ̀ kẹ́ fẹ́ fẹ́. Pẹ̀lú ọkọ̀. Yẹ bẹ ìdí yẹ fẹ mẹ mọ. Gbọ́n mo lè di wa. N'a gbà nyàmé yẹ wà lẹ mọ. Yẹ bí aṣọ tiẹ̀ wọ̀ tí wa ẹ yọ bá yọ wa yẹ kàkà. A yọ ẹ gbà. Yẹ fi akọ tiẹ̀ wọ̀ tí bẹ mi ni awo gbọ́ ẹ zi. N bẹ sọ dẹ. Kàtọ. Na nu wọn de fi ẹ bí aṣọ gbẹ yìí. Nyàmé lè gbọ́ mi zi. N'a kọ fà yí tọ́ kàtọ. Yẹ ta ne wù ní àwọn ẹbí kẹ. Yẹ ẹsẹ náà nù mí ọ. Ọyọ ìyàn lẹ ṣe akọ kẹtì kọ mọ tọ ẹ wa. A yẹ jẹn ma. Ìtì yẹn ká yẹn mọ mu wa. Mu ala yẹ fẹ yẹ mọ. Ìtì yẹ kọ nu. Ẹ̀hìn máa yẹ bá bẹ kún wa. Ìlà yẹ wọ bu àwọn. Tùtù àwọn yẹ ká yẹ bá sansan. Yẹ bá yẹ bá dọ́n. Mọ yẹ ní mọ tó bẹ wù í kẹ. Sapa. Yẹ kọ mọ kọ yẹ bẹ bọ̀dé àgbà dédé. Fẹ yà é kúrò. Mọ nkọ aka yà bẹ. Viens ici. Viens ici. Àti ẹjọ́ fún ẹgbẹ́ kan ní. N'a mo so tu fais. Kàtó Ton wọ̀. père il va avoir peur. S'il s'assoit sur le trône, on a peur là. Moi, je n'aurais pas venu. Quand on m'a installé, il m'a fait la libation, quand on m'a installé 4 mois, ils ont mis fétiche en bas de ma maison. C'est un baoulé, un godet qui est venu. Il ne le connaît même pas. Il était allé en promenade dans le Sanvi. Un professeur, c'est lui qui est venu. Quelqu'un, tu vois, c'est le monsieur. Il a envoyé, il dit, j'ai mon ami qui est chef. Allons-y, celui, il a du vin en bas aussi. On va manger, tu es baoulé. Quand il a fini de manger, il devait partir. Il dit, ah, il faut une chef là, j'ai vu quelque chose, mais je ne peux pas laisser partir. Mais ceci est dit, je ne vais pas avoir problème. J'ai envoyé les deux dans ma chambre. Il dit, il faut lui dire, il dit. C'est Baoula Ni. Même s'il a dit quelque chose, on ne va pas aller quelque part. Ça va rester dans ma maison ici. Il dit, ah, non, non, ta maison là, ils ont mis fétiche. Si je laisse partir 2 semaines, tu vas mourir. Tonnerre. Il dit, bon, j'ai compris. J'ai dit, j'ai compris. Il dit, il va enlever. Il dit, ça va combien? Il dit, 2 millions. Il dit, je n'ai pas 2 millions. Mais il faut laisser, je vais mourir dans 2 semaines. Tu es baoulé, tu as bu un médicament en bas de trône de Nana, tu as laissé 2 millions. Il est allé quand il est venu, c'est la nuit. Il dit, demain à 10h, je viens enlever. Nana, il s'est et te dit que si je n'avais pas vu le sol qui était dur, j'allais dire que c'est lui qui est venu la nuit mettre là. Mais il est arrivé, parfum Saint-Michel, avec un cabu là. Il a creusé, il dit enlever, mais ils ont enlevé là. Tout le monde avait peur. Pierre Noir, oui, à tonnerre. Ça dit qu'on fait avec ton nom, tonnerre là, toi tu peux. Mais vous arrivez chez moi, vous allez voir mon trône, et puis il y a la Vierge Marie, Maman Marie à côté. Quand les gens sont chez moi, ils sont perdus. Quand j'ai pris la Vierge Marie à Abidjan pour venir, 3 jours, C'est ça, le prophète est venu enlever le médicament là. Mais voici, je suis là, ça fait deux, ça fait 2 ans, 2022. Donnez-moi. 6 mois, 6 mois, petit nana là, je n'ai pas fait. Eh, 6 mois, petit nana là. 6 mois, petit nana là. On a ça, ça, ça tombe. C'est pas, on mange chez nous, on mange ça. Ah, allez. Chaise là, quand on dit c'est ton sang, et puis on a fait, tu as mangé dedans là. C'est fini. Donc sa majesté lui dit, c'est son fils. De toute façon, on est venu quitter chez nous, venir marier femme baoulée, faire enfant, retourner, et puis l'enfant est revenu encore là. On est quitté au Ghana, on est venu. Ils sont repartis, il est revenu. C'est fini, on ne peut pas. Grâce au canton, grâce au chef, il est protégé, il dort tranquille. Bien déjà. Maman. Ana di anam dɔn do. Ama di ɔdi bɔn mɔ kɔ. Yàrá náà bi wɔ. Na mi àná ẹjọ́ kùnà àbúkọ mi sọ̀tún kan. Àfi náà gbọ́n ti ẹjọ́ esi wa. Báwo. Má ma nyɛ yi. Ɔkpa. Nyɛ mu na ɔsi ɔmu se nkɔ. Ɔkpa mi. Ɛnzɔ wa nyi pati ki pati bɔ. Ɔsi. Anamasi médiateur. Ɔgbɛrɛ kata. Kata náà so ɔnyɛ mu. Ɛdwɛ mu asiwa ɛso ɔsi mu. Obi akan wa. Ahɛ kɔtɛ na. Kata mu nu bi awɔ. Ahɛ kata mu kɛ. Bɛ ɔsɛ batuma sanbi no yɛ bɛ ne wa lɔ. E y'o nu bi. Ne mo suru di. Na yɛrɛ sanbi deɛ sɔ mɔ nze mɔ nze mɔ. Sɔ mɔ nze ma. E de nze ma. E de ŋgbɔn ne ŋgbɔn ne mɔ. Na sɛ ni ɛkɔ yɛ yɔ kɔ bɛ a. E b'a mu bi. Na bi a mɔ bi a mu sisa o. Awo kɛ. Watɔ mɔ kule bi jɛtɛ gi yɔ fɔ mu nɔ. Ati o. Bi a ko sisa o. Kɛmɔ esie mɔ do. Wɔlɛ kɔ. Kɔ ni juma. Ndua. Ɛsɛ yòókù ɛgbɛ si wa maa te maa nso tie nsan de se egua ɛyɛ yɛ ko yɛ de egua zɔn yɛ ko afɔ ne kɛ biyan jɛ. Non, mais il est Ok. Je fais les deux. Ok. Egua de san foto ɔna kama yɛ. Na biyan na mo suru. Yɛ na mo na mo suru. Na sɔn mi ma ma fɔ ka bɛ bi yɛ bi ɔsɔ ka bɔ ko ɔbɛ sɛrɛ bɔ. Wɔn sɛ sɔn wɔn ko kie na yɛ a ɔtí ba ka mɔ o sɛrɛ ɔsi yɛ. On attache le bœuf sur le bois qui est dur. Ok. Yɛ bɔ fo nɔ. Ɛyɛ gbɛn yi mɔ bi yɛ. C'est soin n'o wo nziyan. C'est bien que katamanso sanbi katamanso wo nziyan. Esolike. Ah oui. Esolike. Ɛ kati mɔ bɛ ɔtɛ ŋgba. Ɔtɛ ŋgba. Yɛ ɛnɛ mo ya du wa. Yɛ de yɛ ikɔ ati mɔ si wa. Katamanso wa ezo wa. Ɛsɛ nyi wa. Ikɔ ati mɔ si wa. Gbɛmɛ te. Mɔkɔ ayɔ ɔyɔ. Na ŋgbɛn bɔ wa bɔ. Yɛ ɔsɛ ɔbɔtɔ. Nsuna bia. Na fi ɔfɛ bɛ ŋu ya. Mo ń dẹ́kun kɔ bisa kana ɛxɔ yɛ ŋgbɛn bɔnzu bɔnzu sɛ ŋkɔ na ŋgbɛn bɔ ɛ bɔ kɔnɔ la ka yɛ afili kɔnɔ la ka yɛ yɛ ɔfɛ bɔ ŋu ya. Afɛ bɔ bɛ asɛ yɛ kɛ fa yɛ bɔ a ba na bɛ si wosɔ. Yɛ sɛ bɛ ka joli si bɛ si ya ŋkɔfɛ ya. Na ŋkɔ awɔ no ŋgbɛn bɔ bɔ yɛ afili koso bɛ bɛ tse bɛ tse bɛ biyan tɔ kɔ ɛsɛ bɛ kun bɛ sɛrɛ bɛ sɛrɛ bɛ ma o ya bɛ bɛ ba. Ani e kefe. Ok. Na sɛ ŋgbɛn mɔ mɔ bɛ ɔsɛ dɛ afili mɔ ɔsɛ na bɛ ka joli si bɛ si ya e de ɔfɛ bɛ ŋu ya. Ɔfɛ bɛ ŋu ya koso ɔtɛ kpa ma ma mɛ. Ɔtɛ kpa ma fiyɛ. Na yɛ kan tɔn bɔ sɛ mɔ te kun bɛ ti ɲuman sa na wɔ te kun ba te kun ba. Ɛlɛ sanfin ya te o ɛkɔ ni a ka wɔn ti ɛka ti wɔn ti bɛ gbi ɛka ti bɛ yɛ bɛ kun yɛ wa yɛ kun yɛ wa dɛ. Bɛ kun sɛ kɛ mɔ ma ye. Bɛ tutunu kɛ ba tu bɔnduku. Sanfin ɛnɛ tse fún mɔ ka tiɲɛ ka ti bɛ gbi. Bɛ bɛ gbi ko bele kan tɔn bele de fɛ an bɛ ɛ bɛ ɛ kun b'a bila yɛ wa. Bɛ kun bi sika bi di. Ika sian sɔn de tɛ bɔ kun bi sika di. Ani ya bɔ kun bɔ gbɛrɛ ani y'a tu gbɛrɛ mi. Ani y'a ka ti kɛ an y'o sika di. Na na mu tu sɛ mu tu ɲɔgɔn kɔ mu sɔrɔ biɲɛ na. Yan mɛ da bɔ. Ati o sika deɛ fɔ na ni o ma bɔ. Mo ni sika n ba wo n bɔ kɔnɔ tɛ akuso mɔ nyɛmɛ fa mɔ mɛ kɛ debi televizio. Ani kan mɔ ahɛn wa fɛ ne de ma ma jɔ ma n bɛ fɛn wa dɛ. A kɛ mɔ bi mɔ bɔ kika. Kan bi sɔn tɛ ma pa. Ani kan mu ya. Bien, Issa. Ye pa ko atu bian ari. Nkan kle famille bobo. Ma ken kon. Daw klo. Nye ba mbe die i ini abian wuli. Be ayeri. Ye wɔ sɛ yɛ n se kɛ yo. Nana wọn bu. Kɛ bɛ kɔ wɔ ya sua ni. Ba wala asanu tu ba wala asanu bese ba wala asanu tu. N'a ko ti ɔ de kɔnsɔn. Wa wa ma. Ba fa ba sie ke su ba kɔ fa ba sie. N'a ko ti. C'est ça là, Àwọn tu as di attrapé. tɛna sa srondra tra. Adiakpɛ. C'est qui au ciel. oh. C'est pas qui en bas, c'est qui au ciel. Alors c'est un combat. Na mbɔ ndɛ kɛ ma ŋua kɛ n tigɛ ntua tu ntua tu. Merci. Ye osu. Yo. Anu ma sin. Ibɔ ŋua yi wɔ ekɔ sun yi wɔ Ghana. Idzu lɔ besɔli yenu. Faso ŋa wa sɔli yenu. Iyo ye fɛ. Ye ndɛ ŋa ye kani. Iyo ye fɛ. Ye srɛ amia kɛ nka umia bɛ so di juma. Umia bɛ di juma. Bien quoi, il y a ma jesu ni olike na. Ya jo ma ma ne ke ti. Kura kura si. Nos ancêtres travaillent. Nos ancêtres travaillent. Eti ye kɛ ya mɛ. Dumuni kɛ dza ye ŋun kpɔnkpɔ kun o. Kɛ mɔ kɔ akunɛ lɛ. Isasa o. Ne yɔ. Sɛ iwura la isuguwa nya wure iwura nya wure kun ba mɔle ko kun wa se o kɛ ii jabi an ka ti awɔ bi. Ne na ka bɛ kɛ ne na bɛ afi tɛmɛ nɔ ɲɛnɛ kɛ jabi an ka ti awɔ bi. Ba ye bi. Ah. Tɛgɛ e ti a nya ni bi o. Ma ye bi e ti a nya ni bi. I tɛrɛ a ma. Ati. Sɛ yekuse yekuse ye gbɔ ayi sa se. Sani ŋɔni wɔ bɛ nya lɛ bɛ kun lɛ sa gbɔ gbɔ sa se a sa kɛ a nɔ ti ŋɔ nya wɔ. Ye tɛ o su. Merci. Eti ye bɛ mɔ a bɛ kɔ. A ye den ka ye ko kan ye. Ya Isa. Ok, ya kwa ya hejo de na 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 mo beka. Be bo ya na ya se police eh. Atura Kofi. Kofi Emmanuel. Eh, ya se Kofi Emmanuel. Ya se Kofi Emmanuel, ya yu mo. Na anyi mo won yu. Ne mo jo mo na le dia hwe wa, le dia Jusqu'à hwe. ce que les cafards rentrent dans un mur, c'est qu'il y a fissure. Et l'héritage est matriarcal. Ton air peut s'élever, tout le monde peut s'élever, mais ta famille maternelle là, quel que soit le plus petit, l'enfant, s'il est avec toi, rien ne peut contre toi. D'autres personnes peuvent vouloir ton trône, mais si ta famille maternelle est unie dans leur choix, personne, ils ne pourront pas. Mais c'est quand soit un ou deux de la famille maternelle va se mettre à l'écart pour aller aider les autres, qu'il y aura problème. Mais cette personne aussi de la famille maternelle, où le matin, on faisait le choix, vous étiez tous d'accord, jusqu'à ce que on parte aller demander le père et que le père accorde. Si cette personne de la famille maternelle veut changer sa bouche, c'est pas bon. Le sang, on ne change pas le sang. On ne change pas le sang. Hein? Attends ton tour. On ne change pas le sang. Un être humain ne peut vivre qu'aujourd'hui avec Kumazi, peut-être 100 ans. Oh, Nana est là, Kafa, il est encore là. Il peut faire 120 ans. Mais ce 120 ans, le jour qu'il va partir là, cette chaise là, il va partir avec. Non. Est-ce qu'il va partir avec le nom de la famille? Non. Mais quand il a laissé là, qui va venir? Et c'est quelqu'un d'autre? Non. C'est pas quelqu'un de la famille encore. La famille. Mais quand, au temps où lui, il était là, on devait brûler, on devait gâter. Toi, tu es dans la famille, tu as aidé à gâter. Et puis, ceux mêmes qui ne devaient pas avoir pris là. Parce que quand deux personnes se battent sur quelque chose, ça m'appartient, ça t'appartient, c'est pour nous deux, non? Mais comme nous, on se bat là, c'est celui qui n'a pas le droit qui va venir prendre. Parce qu'aujourd'hui là, afin de trône ça, je vous dis, tout le monde vient être nana. Un jour, Brou Gustave, personne Brou Gustave, les nanas étaient réunis, il a demandé au nana, il a l'argent. Il a demandé au nana, comment vous faites pour devenir nana? Et quelqu'un lui a dit, affaire de nana, c'est pas affaire d'argent, hein. C'est affaire de sang. Alors, je dis merci que j'ai trouvé les mamans, ses soeurs, la famille, ses oncles, le chef de famille. Ne changez pas ce que Dieu a établi. C'est la famille qui donne, mais une fois qu'on a donné, qu'on a fait le sacrifice, il a marché dedans, c'est pour tout le monde. C'est pour tout le monde. La famille n'a plus le droit de gâter. La famille n'a plus le droit de gâter. Si vous voulez gâter, ne donnez pas. Mais une fois que vous avez donné, c'est pour tout le monde. Pour tout le monde. Donc c'est ce que je voulais dire. Merci. Donc je dis merci vraiment aux parents. Qui sont là. Vraiment. Sika asɛdwuma ɛne èrò tó àṣeyọ kan lè fa ìfún ìdílé yìí.